Thov tshaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pem toj nram hav, tus nyob deb thiab nyob ze, txhua leej thiab txhua tus paub hais tias peb txiv lossis peb yawg toj xeem Txoov Tub Vaj uas yog Colonel Ntsuab Rwg Vaj tus tij laug tau tas sim neej lawm. Peb yuav muab nws lub cev coj los ua kab lig kev cai rau thaum lub 12 hlis hnub tim 3 txog hnub tim 5 xyoo 2022 no, nyob rau ntawm qhov chaw hu ua Hmoob Memorial Chapel, uas nej ib txhia paub hais tias yog Tshawj Hmoob Yaj. Chaw nyob yog 741 West Belmont Avenue, Fresno, California, 93728, ntawm txoj kev 99 tshuam rau txoj Belmont Avenue. Peb tus txheej txheem hnub Saturday yuav pib thaum 9 teev sawv ntxov mus. Hnub Saturday thiab Sunday peb yuav qhib 24 xuab moos. Sam sab yog hnub Monday lub 12 hlis hnub tim 5. Thov nej tuaj nrog peb saib peb txiv peb yawg ib zaug ntxiv uas zaum kawg. Ua tsaug.